Musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, hannde kikkide kadi en yittidi, lan salmina biro am Binta Baba depuis Mamou. Hiwro jama on fow, anndintinno on kadi miɗo e jam. Haray ɗon anndi, ko neeɓi bee ko neeɓi, min on mi sokka peɗa. Sa'i hannde Paykun Saare reste Paykun Saare, parce que hiɗon ɗo hiɗen wontidi. Haray musiɓɓe ko ati kon, salmina fow, lanndo si ɗon e jam. No anndirɗon non en titiri ɗon no titirirte non ka, ko non ɓeynirta un bon titre. Donc, vous savez pourquoi on fait cela? Il faut que ça aille comme il faut. Appartement number 2. Ce soir, on va débarquer encore à Conakry pour vous dire, voilà, président Cellou Dalein. Awa, en ƴetta série ji ɗin dans le bon coin, installez-vous, mettez vos écouteurs dans vos oreilles. Ce soir, c'est pas comme habitude, hein. Cette vidéo-là aussi va être pam pam. Haray musiɓɓe ko annduɗon kon tawo. Ɗon anndi piiji ɗin Lagine ɗo, jiiɓondira parce que mo kala no haɓɓiti e ko haɓɓiti kon. Numéro en ka Facebook e kirkitikitikiti kon fof ɗon anndi ka. Kono en sokka peɗa. Haray ko ati kon tawo. En fuɗɗoto non sincérité on, parce que ko min ɓeynata lekki e stress. Min si mi ari, si ɗa janngi a paakoto, si ɗa waawi a paakoto, si mi naati, si a naati mi naati, a taway na gootum naatuɗen. Haray ka tigi musiɓɓe, no yurmi haa sabuna en fuɗɗike faamude kadi piiji ɗin no piiji paajun ni. Kono amoni. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, haray ko ati kon taw mi faala naɓanon mi o message ɗo haa o naata ka nder cour président Cellou Dalein Diallo. Sabuna ɗon anndi, hiɓe wattani ila yewtereeji amen ɗi moƴƴa, parce que ko ɗi puissant. Ko menen woni sans voix. Menen kala ka men naati, c'est dangereux. Men yewta, men sorta ko suuɗi ko men weƴƴitana jama, men feƴƴa, men sokka peɗa. Ko haa maaye ko non. Haray musiɓɓe, ko ati kon taw, haalane lan président Cellou Dalein itti hannde, yo sansu piisuwal ngal fow anndi ngal. Yewtugol ka téléphone, yo wattu yiila. So wattanaali yiila, wonay somba makko ni, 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 ni. Si mo waawi soodugol piisi international. Hara na piisiije Lagine ɗen. Hara na Celcom, na Orange, wana Interpeli, kono kadi réseau wi hakkangi no to wiyetengi Setelgi. Hara na Setelgi. On faamine? Yo patinti réseau Lagine on e leydi. Sabu on ɗum hannde, hiɓe tuɗi noppi. Si Cellou Dalein wiɗi B, ɓe ari siray. Si Cellou Dalein wi'i C, ɓe ari siray. Hannde he, hay Mamadou Sylla, on mo yiyata ɗo. Min no tago wata yaw ka makko, kon ta ɗuɗɗi ŋaala, ko ya waɗu ɓe yiya. Sabuna sa etike ɗo haa ɓe waɗima siga ɗum ɗo heɗite ɗo nani. Siga ɗum ɗo. Sa etike haa ɓe waɗima siga ɗum ɗo, ara a naati e muskila njano. Parce que ɓe détruisay programme ji ɗin fop. Ɓe naadama e ka annda fii mum. Ndaare ɗo mi holla on tout un petit parti de 7 minutes, un petit exemple de 7 minutes. Alassane Ouattara. Ni, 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 ay Malien ɓe ɓen no faala heɓude problème e ministre jo ton e nder Mali. E ino ɗo ko ɓe waɗi nani jentite ɗo, vous allez écouter attentivement. C'est pour cette raison, j'ai dit à président Cellou Dalein d'être très, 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 très vigilant. So wonal très vigilant, ɓe huwa mo muskila hulɓiniɗo. Jentite ɗo nani, écoutez là. Voilà, heɗite ɗo. Ini ɓe tepa on tigi de ɓe feƴƴa. Ni, ni, ni ko solution maɓɓe on no. Bonjour, comment ça va? Ça va, merci, vous-même? Oui, ça va bien, ça va bien. Tu es où là? Je suis arrivé hier sur Ah, Écoutez. Tu m'as fait le message, mais je ne savais pas si tu étais à Niamey ou à Abidjan. Écoutez. Des gens qui Oyi, président Côte d'Ivoire o nini ni, ɓe ari siri ko woni kon haalude en ligne. Hiɗon jokki ɗi téléphone ji mon ɗon wara warenno e birdi birdi. Si ari le ɓe katti hito mango original. Ɓe nangi, ɓe yahay ɓe ari sira on tigi. Parce que opérateur téléphonique ji ɗin, hiɓe tawa e complice. Hiɓe tawa e tawde nangugol yimɓe ɓen. Haray non jama, si on faamaali ɗum ɗon, si on faamaali, ko min haalani on. Ɓe arrestiray ɗo président Cellou Dalein, ɓe jogito sur chantage. Parce que ɗon andi fewndo ɗo, ɓe waɗi téléphone ji makko ɗi fof sur l'écoute. Honɗum ɓe faalani? Ko juste un petit preuve. Un petit preuve. C'est pour cela je montre ces preuves-là. Si ɓe néglige, ɓe yiyay ko arta kon kadi yeeso. Ɓe ndaara ɓe tawa way, c'est le même stratégie ɓe woni frappude.